Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d un dessert avec les chutes n winnat, la génoise. Ma wen-d-teggri akka la génoise, tzemrem ad tuqmem yes un dessert. Le dessert-agi, ad wen-d-fkeɣ isufar ad theggim. De toute façon, ɣas ma ur tesɛim ara les chutes, tzemrem ad tessewwem une génoise au chocolat. Ttafem di la chaîne-inu, ad wen-serseɣ le lien-nni-ines ma tebɣam. Isufar ad theggim, ad teḥwiǧem daki. Nezwir di la crème, la crème chantilly, la crème ad nuqem. Teḥwiǧem daki sin kisan la poudre la chantilly, sin kisan. Akkak. Sin kisan. Ad as-ternum lkas. Akka yeččar. Yakk d nnefs. Lkas d nnefs n waman. N waman isemmaḍen, isemmaḍen i wakken ad tezreb, ad tali belxef, ur tettaṭṭil ara s ubaṭur. Ma yella tebɣam waki bac ad d-tas cwiya ẓẓayet, ad d-tas teqqur cwiya, parce que ad as-rnuɣ daɣen lkakao i wakken ad teṭṭef iman-is. Ma yella tebɣam-tt une crème akkaki normale liquide, ad tessexdamem lkas n waman neɣ uyefk, tzemrem ad tuqmem ayefk, neɣ yakk yiwen lkas la poudre n chantilly. Kas, kas. Voilà. Nekkini, puisque ad as-rnuɣ le cacao, i wakken ad teṭṭef iman-is, ad d-tas teqqur, uqmeɣ lkas d nnefs. Tura ad ten-id-wteɣ waki s ubatteur. Si lǧiha nniḍen, ad teḥwiǧem daki lkas uyefk. Lkas uyefk. Ad d-uqmeɣ ccɣel n sirru s a cerbeɣ la génoise-agi. Parce que attan tekkaw, twalam, ilaq ad s-uqmeɣ cwiṭ n sirru. Sirru-yagi, lkas uyefk-agi, ad s-d-rnuɣ snat tjuɣlin n sskeṛ, snat tjuɣlin n lkakao. Tura waki, amzun xedmeɣ-d un candia choco. Ma tebɣum ad tuqmem i warraw-nwen ayefk, neɣ kenwi. Wala ad taɣem candia-nni choco, iksan les produits chimiques, les produits de conservation. Tura waki ad t-sseḥmuɣ. Ilaq ad yili yeḥma, puisque la génoise teḥma. Donc, ilaq ad t-sseḥmuɣ. Ad yefsi sskeṛ, ad yefsi lkakao-yagi. Tura ad zwireɣ di la crème, ad tt-id-ssaliɣ s ubatteur. Wamek ay uɣaleɣ ɣer la crème, asiru-inna yeshel, ur yewɛir ara. Atan tura amek i tuli, mazal ad as-rnuɣ, parce que annect-n ad taṭleḍ, ad tali kter. Daki, aql-i kfiɣ, suliɣ-tt-id. Daki lkakao, ad s-d-rnuɣ lkakao daki, ddmeɣ-d daki tlata tjuɣlin. Teẓram, la chantilly d taẓidant, ur s-d-rennuɣ ara sskeṛ. Alors, lkakao, i wakken kul yiwen amek i t-iḥemmel, ad s-d-uqmeɣ tlata, tzemrem ad tuqmem arma d rebɛa, i wakken ad teffeɣ chocolatée mliḥ mliḥ. Voilà. Tura, atan kfiɣ lkakao-nni. I wakken ad d-tas bnint mliḥ, ad as-ternum yiwet n tejɣelt n Nutella, neɣ Maxon, neɣ ayen yesɛan deg uxxam. Akka. Atan tura kfiɣ la crème, attan tuli-d. Tura ad tt-ǧǧeɣ cwiṭ deg frigidaire, ad teṭṭef iman-is cwiya. Akk ad tban cwiya un peu foncé, parce que ma terwiḍ akkaki, elle est claire. Ma ters, ad tettuɣal cwiya foncé. Ad d-yettban deg-s lkakaw. Tura simi aql-i serseɣ la crème-nni deg frigidaire, ad tismiḍ. Ad d-uqmeɣ tura, ad ččareɣ wiki, ad d-theggim. Ad tabẓem akkaki cwiya. Akka, parce que tura ad ten-sweɣ s winna. Tzemrem daɣen ad teddmem le moule, lkisan i wen-ihwan. Atan sɛiɣ daɣen daki un autre lkas nniḍen, atan. Waki daɣen tzemrem ad tuqmem deg-sen. Akka. Voilà, ad yesɛu un étage waki. Ad ten-ččareɣ yakk tura. Tura ad d-ddmeɣ ayefki-nni yeḥman. Ad teddmem daɣen apinceau. Ad teslexsem akkaki deg-s. Ad yecreb yerkul. Tura nekk aql-i uqmeɣ kullec s ccikula. Kunwi ma yella tzemrem ad tuqmem la génoise à la vanille. Mačči obligé yakk d ccikula kunwi. Win ur neḥmil ara aṭas aṭas. Ad tuqmem la génoise, neɣ ad tuqmem ala la crème-nni chantilly, ad txedmem weḥd-s, tamellalt akken. Donc, ɛla ḥsab les goûts. Nekk ass-agi uqmeɣ-d le chocolat. Voilà. Ad yellexs yerkul. Tura ad ruḥeɣ ad d-uqmeɣ la crème-inna di la poche à douille. Atan ččareɣ-d la poche à douille. Tezziḍ yakk akkaki fell-as. Ccɣel une fleur ad tuqmem. Voilà. Tura ad sen-d-rnuɣ daɣen une autre couche, la génoise. Akka. Lkas daɣen akka. Akka tijɣelt d nnefs ar snat. Iwakken ad tban akkaki une couche. Voilà. Ad as-nernuɣ daɣen tura ayefki-agi, ad ten-ṛucceɣ yakk. Iwakken ad tas-llexs, parce que teẓram la génoise tekkaw. Tura ad asent-d-rnuɣ abrid aneggaru la fleur-agi. Voilà. Ad tent-id-kemmleɣ tura yerkul. Tura, mi tent-kfiɣ akkaki, Win yeksan kawkaw, neɣ lluz, neɣ lǧuz, ad tezzum akkaki. Waki mačči obligé, mais yecbeḥ. Twalam. Voilà, tzuzurem kan cwiṭ akka, mačči aṭas. Mbeɛd ad tsersem deg ufrijidar, c'est un dessert amzun-it xfif, yeshel i uheggi, ur yewɛer ara. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. La vidéo ma teɛǧeb-iken, serset-iyi-d les commentaires. Ama teɛǧeb-iken, ama ma yella ci ixuṣṣen, init-iyi-t-id di les commentaires. Voilà. Atan kfiɣ-tent-id. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.